Šta ćemo? Može, da? Znači, prođemo ovdje, jel? Prošao, možeš još desiti. Dobro, dobro. Oho, sad kad peku bacim u more. A? Jel može? Jesu, veliki su.
sorry, nije. Tu. U hladovinku. Uri doći, ne može. Nije radi. Dobar vozač. Se uđe iskupilo to. Dobra muzika. Koliko si je najbrže trajalo? Povuci ručno. 5:30. Tako. Sad ideš komotno, a ona će samo da... Come with me.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Hey! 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 Don't stop. Ooh. Ja. A šta to znači? Šta? Pa ne znam da li može i tu da se parkira. Pa ne znam, očigledno može li daleko od ovog donjeg, a ne može gdje je zatvoren. Da. A gdje sad idem, levo ili desno? Dole desno. A dole se puno čovječe, ne znam da idemo. Su vamo isto neki ne parkirali. Svi čekaju da dođe na park. Pa će dođemo, će platiti. Ima za plaćanje. Pa evo. Napravite poluokružno skretanje.
jahte, jahte. Desni žmurec. Dali na to onda idu desno, ne razumem. Kad ti idu tu da na ovamo. A već možda levo. Ništa ne da signalizacija. Idemo, idemo. Šta prsne? Ovo je poprskala spored putima. Jel da? Spored putima prskali. Otvori pa dola na to spusti. Do tuda sveću. Ovo ti neki semafor, možda je ulazu. Da, da. Eno pompa.